Fala galera suave, aqui na falando é o Edu e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje galera eu tô trazendo aqui pra vocês um server de PVP muito legal, o nome dele é Fireland. Então vamos começar o X maluco aqui, né? Vou lá matar o cara, chega lá matando já. Então vamos lá, né? Esse sumo aqui eu tá ligado, primeira vez nesse server galera. Então sumo aqui, né mano? Cheguei, né, mano? Vem, só chega aí, né? Vem, tá tranquilo, tá porra. Tá tranquilo. Jesus! Já sabe o que vai acontecer. Que é o que? Deixa eu ver, galera. Muito legal galera, esse server, eu recomendo. Canguru. Interessa. Nossa, que merda é essa? Interessante. O que eu vou fazer aqui? Galera, simplificando o que vai acontecer. Se eu pular aqui eu morro. Simplificando, eu pulei, agora só falta morrer. Galera, peguei aqui errado. Não peguei aqui. Galera, eu vou na mão porque esse cara é foda, galera. Eu vou na mão. O cara morre assim. Pô, de novo. Galera, esse server é só de BR, eu acho. É, só de BR, não. Tá. Vamos ver. Vai. Galera, se eu tá, né? Eu tô com a mesma técnica de antes, ficar girando. Não, ele tá na minha alma. Não. Desculpa. Vai, volta pra ver. Ela tá parada ali, mano. Parece uma idiota, hein? Não, eu não vou parar esse vídeo inteiro. Eu não matando alguém, ó. Se eu não matar alguém, eu termino esse vídeo. Irrota ankkuri, lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hengisit esille. Arkusta aarteet huurteisiin. Musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten koulu tää viisi. On mun merirosvo laulu matruusit. Jahtamas saalista, mä oon kapteeni tässä paatissa. Sahtamas vesiin nappaama naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesilkute musta parta. Huomenna puska henkiä daura. Kohti tuntematon taseella takoti. Satama joudutaan me vedamaan. Nyt on aika löysätä sun solmi. Me kadotaan Bermuda kolmioon. Kapteeni käskee huuda hioi, riisu paita pois. Kapteeni käskee huuda hioi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Esse vídeo é muito top. Pidämme lomia, koska on lomalla all the time. Vedetään rommilla kollia tahdilla kovalla. Ja vaihdetaamme vapaalle. Kunnes pakko säätää maassa. Galera, voltei, já tô faz meia hora aqui. Koneella taas samat piirret puhki, me veisataan. Täällä on päivästä toiseen jäätävä helle. Ja siksi me suunnataan avomerelle. Kohti sun satamaas käännämä laiva. Joten yli laidavat heittä sun paidan. Pääkalon lippu me kohdetaan. Teidän morsia me tulla rosvoamaan. Kapteeni käskee huuda hioi.
aquele cara ele é muito rápido, galera. Isso é muito rápido. Nunca. Com sopa tá fazendo esse estranho, hein? Sopa, não, hein? Matei? Não. Com ideia, filho. Galera, matei um, matei. Depois de muito tempo aqui. Eu vou levar aí. Meu Deus. Que bom. Mas não, isso não vai, velho. Irrota ankkuri, lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet huurteisiin. Muosta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kau. Tää biisi on mun merirosvo laulumat ruusit. Jahtamas saalista, mä oon kapteeni tässä paatissa. Satamasta vesiin nappaamaan naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesil kutemusta parta. Huomenna on tuska, hiki ja darra. Koti tuntematon tasella takoti. Satamaan joudutamme vedamaan. Nyt on aika löysätä sun solmi. Me kadotaan Bermuda kolmioon. Kapteeni käskee, huuda hioi, hioi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hioi, hioi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Koska on lomalla all the time. Vedetään rommilla kollia tahdilla kovalla totta kai. Ja vaihdetaan me vapaalle. Kunnes pakko säätää massiin. Mikä valuta ei käytä kompassia. Ei huolta kun seilataan. Samat piirret mutta me peisataan. Täällä on päivästä toiseen jäätävä helle. Ja siksi me suunnataan haavon merelle. Kohti sun satamaas käännämä laiva. Jote yli laitavat heittä sun paida. Pääkalon lippu me kohostetaan. Teidän morsia me tulla rosvaamaan. Kapteeni käskee, huuda hioi. Esse momento, espero que não tá. Tudo isso, deixa eu lá, muito bem.